Plus. Mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Mapulbo muna ako, pulbo. Yan, pwede na. Happy birthday kay Dion Napolis, ang samuya pong technician, kapartner kong unyan. Salamat sa, yan, timo lamang. Maski puro paano, igwa lamang ni nga pinaghuraharampangan ang tropa. Happy birthday, Dion Napolis, samuyang technician. Sa kuya na co-pilot ha. Aray na hapon, Lunes, Gis, Can Enero, taon 2022. Nasa mo yung pagrespetar giraray sa lambang miyembro kan familia, kasabay dyan ang paglaom na yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining pandemya. Padagos ang sa tuyang panarig asin pakimaherak sa amang Diyos na maligtasan ta na po ining problema. Bulungon ang mga may COVID na asin kitang pinagbibiyayaan kang karahayan ng salud. Dai kita maulakitan asin padagos na protehiran ay magamit niya to inisusog sa kamautan kan kagurangnan. Gun mo ang June. Ilang taong ka nangunyan June? 38 years old sinasabi ko. Dakulang pasalamat ano Angela? Dakulang pasalamat sa taong na yung kadipisilan. Kung nagbe-birthday ka pa, nako, regalo yan kan kagurangnan. Imagine, pandemic, nagbe-birthday ka. Ibaga ba kung sa karaw, ha? There's so many things that we should be thankful pa sa satuyang amang Diyos. Unisa na, na pagpuro-programa tididid yun. Tapos, igo kitang paradangog dyan na nagkakapiraman. Ako, sinasabi ko sa inyo. Salamat po ano, tayaong kita, Bicol Target, sagko dala 5 ang hapon. Mag-iriba-iba sa paagi ka nagbubutwang mga reports dyan sa luwas. Mega Force Patrol, kumparing Jim, Pading Al, Pading Jomar, and si Luwens na sa honeymoon period pa no, nasabi ko. Congratulations, giraray kay Luwens, ano, budakay siya. Sama ni Bella Henry Deboy Mata, technical control the celebrant, Dion Napolis, the man from Poland. Newsroom, News Direct Edwin, sa padagos pong pag-istorya, kaya pag-abang kan mga pangyari sa lado lokal, sumada lokal yan tabi, siyempre, so mga nagbubutuang informasyon national international walang lusot po yan sa newsroom sangunyan si News Direct ang yaon diyan syempre naka-monitor man news manager Mardela production an samuya pong anghel Angel Mustasa is the name Arvin and Richard Jampo sa IT ako po CPU Fernandez Marhay na hapon Albay Legaspi Daraga Probinsya kan Albay Sudad kan Tabaco asin Ligaw Bilog ng Bicol At yun naman po sa mga nakaantabay sa samuyang broadcast worldwide sa internet
DZGB News Online buda sa YouTube. Good afternoon from the Philippines. Hige. Diretso muna kita kan mga istorya. Sige na turuti gub ko dyan eh. Wala na, hindi na tayo mamanggi. Dahil na kita, yun na ini. Solve na kita. Sa timo-timo, pa-birthday ni Dion Napolis. Salamat Dion, happy birthday. Kumparing Jim, dyan sa third, good afternoon. Yes, so salamat sabi ka ni Ansa Kuya man ang personal na pagpaabot kay happy birthday kay Dion Napolis. Yan. Yon, unleaded yan. Nya. Cerveza botella. Oh. Yan, sige. Sa mga dagdag niya itong barita, sabi pa ni subsidy. Inian hagan sa na mga paraumang unyan na sobra na didipisilan, kamahal na kanabuno. Kaso bago, biga apodan ni board member PEM Imperial, si Provincial Agriculturist Ma'am Che Rebeta, konsain maski da isyang komitibang pigkakaputan sa sanggo ni ang panlalawigan lalo pang makonya sa klaw ang komitiba sa agrikultura, alagad na pirita na nasabing board member na maghiro sa pagsabing unresidensya kay ni board member na papalibutan pwede ni namang nagpuputol-putol kumparing Jim. Hello. Go ahead. Unresidensya kay ni group na na papalibutan. Makabasaan. Opo. As in, siya mismo pinagkukonsideran niya ang sayang sarili bilang parauma, mati niya tabi pa di ang namamatian na kadipisilan na pinagahampangkan mga rice farmers. Mm-hmm. Na yaon ang kamauta na mapauswag ang produksyon ni na paroy ang question mapagalon habulon ang presyo kan abuno. Mm-hmm. Ang 1,200 kada sako yan 2,800 pesos na. Dahil tinanungan ni kinatawan PEM Imperial na dahil makontak ang opisina ni Ma'am Che Rebeta sa good gun na matrayong pong nakaulay kayo ni ang informasyon na nasagap ni kinatawan PEM Imperial sa suan sumada kan simbag tabi pa rin dahil programa ang probinsya para sa subsidyo kan abono ang mga problemang inisintro sa Department of Agriculture. Mm-hmm. And yung ang sunod na gigibuhan niya ito in follow-up sa mga maabot na aldaw, bataan na opisina baga kayo ni yaon sa Kamariniso sa Pili. Iyo. Ang sa Clau, kan na Provincial Agriculture, Provincial Government, iyo ang programa sa high-value crops pag-distribuir ni mga similya arog sa kamuti asin iba pa. Sa madaling sabi, DA region kita, makikihumapot o may paabot niya to ang boses. Uh-huh. Inagrangay kan sa tuyang mga parauma dahil ang takon diretso ining gay maaktoran kan sa tuyang gobyerno. Gabos kita ka ni masuprir, nagabos kita nagkakaon, min malutok tabi pare. Dahil nakaya kan mga parauma, paliog na labaw liog ng presyo kan abono. Oh, tayo na kukuha niya itong informasyon kayo nila. In an ingredient sa pag-ibonin abono, sabi pa rin, naghahali pa sa China. Oh, aram mo, kumpadreng Jim, iguanin ipinaluwas ka ito si Congressman Joey last year pangani, last quarter, na saruan sa sayan ng nahiling na mangyayari yung foresight niya sa lado kan ekonomiya, agrikultura, pipa suportaran nga ning todo kan sa gobyerno nasyonal ni Congressman Joey ng mga farmers. Iyo tabi pa de. Oho. Kaipuan ng unyan na talaga tabata an wara busis bagang unyan ang mga farmers. Mm-hmm. Sa pagita lalo na kang pandemya, wara man ba sa lamang kikon anong ayuda baga. Mm-hmm. Sa mga para umakitang nababarita. Ngunyan, hali kita kasubago sa Linderos kan Pulanggi Libon, iwin yan konsideradong rice granary digdi sa 3rd District Tabi Almay. Talagang
kan sabi kan mga nakakauro niya itong mga parauma, kung dahil maabunuhan ito ng mga maray na panalubo kuta ng unyan, kana mga paroy na tinaranom ninda, and production ka ni, mabagsak tabi pa di. Iyon, okay. Sige, tabi. Sige. Okay, yan ang nakulaw na problema ko niyan na gustong ma-address kan sa tuyang mga parauma and matawan sindaki subsidi lamang pagabot sa abono. So mga makakasimbag kayo ni, so Department of Agriculture, sa mga mabot na daw, tibad lamang makakuha kita ki makakahuron tungkol sa bagay na ni. Yan tabi pa di. Ang sa tuyang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadre ng Al sa mga dagdag na storya. May standby mo na tabi kumpadre ng Al, budaan sta kakaluwas pa lang ka na orden ehekutibo na firmado ni Gobernador Al Francis Bitsara. Makisend sa kuya sa messenger tabi Angel ta hararum. Dai ko nagpo-programa kita dai ta ma si cert sayang kan oras ano? Makisenda lang ito tabi isa ko ta dai pa sa dai ko panako ko adik di sa kuyang news feed ano. And we'll try to get in touch with Danny Garcia. So tagapagtaram ni Gobernador Bitsara tabi na may relasyon sa siring na bagay, eto na. Yan. Executive Order Number 1, kainot-inuti po ini sa taon 2022. An order providing guidelines against the spread of COVID-19 variants in the province of Albay. Border control. Entry of persons/vehicles and all types of transportation to the province of Albay by land, air and sea shall be regulated and shall comply with the protocols issued by Philippine Ports Authority, Aviation Management and Land Terminals. Yan, ang paglaog sa probinsya ng Albay, sa inmana o kaya ano man na modo de transportasyon, i-regulate na naman iyan. Gustong sabayon, iguananin mga i-imponer na patakaran. And dapat magkumpleda sa mga provisiones na ipapaluwas protocol kan Philippine Ports Authority, so mga malaog sa pantalan, aviation management sa pier and land terminals, air, sea and land travels, i-control yan, i-regulate na naman kang provincial government of Albay. Yan, those carrying and or transporting basic and essential goods to the province, however, including those in transit such as food, medicine, water, gasoline and other petroleum products, agricultural products and implements such as fertilizers, feeds and the like, power, telecommunication equipment and supplies, construction materials and aggregates shall be allowed unhampered entry. Sa madaling sabi, sumada sa lado transportasyon, garoso style kayto kan ECQ. Yan. Gari arog kanan sistema, i-regulate ang paglaog kan mga mapasiring digdi sa provincial government of Albay, both land, air, and sea travels. Itong sa mga essentials na naunang bitanta, pagkaon, medisina, fertilizers, telecommunications, buda sa mga maagi masanas Albay, nabako pong point of destination ng Albay, unhampered iyan dapat sa mga control point. Yan. Igwa po digdin in mga section number 2. Magdagog po kamo. Standby muna tabi al, ano? And ads pading al. Section numero 2. Setting up of border checkpoints. Border checkpoints, particularly at the Albay Camarines-Sur border, Pulanggi. Yan. Dumasa Pulanggi dyan sa Maysa Indo. Sa Tiwi Camarines-Sur border, ining Tiwi Sangay Coastal Road, yan iyan sa may First District. Libon Camarines-Sur border, Tabon-Tabon Sorsogon border, and Piyuderan Masbate border shall be set up to be manned by uniformed personnel of Albay Police Provincial Office upon coordination with the Provincial Government of Albay,
pursuant to resolution number 07 series of 2020 issued by the Bicol Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease. Iguana naman po nin mga checkpoints sa Linderos, Can Provincial Government of Albay, both Camarines Sur and Sorsogon area. Tabi ha, yan. Imahin na rin nindo tabi, so dati ka itong setup kan ECQ, nakakabaing po kayan ang mangyayari. Ito na po, section number 3, entry of persons in the province, Sisay, ang makakalaog sa nadigdi sa probinsya nin Albay. Mga personas, only fully vaccinated individuals shall be allowed entry in the province of Albay. So mga bakunado kompleto ang makakalaog sana tutugutan sa Albay. They shall however present any identification card and or and COVID-19 vaccination booster cards, DOH vaccination certificates at the borders of the province. Paglaog sa Linderos kan Albay, vaccination card, anahanapon, Buda ID, yan tabi. And then, ito po, the following persons may be allowed entry in the province of Albay. Taso primero bagang provision sa section number 2, only fully vaccinated individuals ang kaipuhan ang tutugutan na maglaog. Iguaning qualification po yan. Pwede man, maybe ha, may be allowed sa paglaog sa Albay ang mga minasunod. Unvaccinated or partially vaccinated persons provided they shall present any identification card and negative itong swab test na tabi yan ha. Yan, antigen or swab test from any of the DOH accredited facilities issued within 48 hours from the time. Basta sa madaling sabi, pasimplihunta. Pareho kay to John. Kani CQ, budakan tinuros-turosan ng diit. So mga partially or unvaccinated person, antigen on or RT-PCR anaga dun sa border control. Yan tabi. Yan. Pagkatapos, immunocompromised persons who cannot be administered with COVID-19 vaccines, pwede. So mga may comorbidity, so immunocompromised na mga personas may makahilangan na dahil pwedeng tusukan nin COVID-19 vaccines medically. Provided PCR antigen naman giraray or swab test. Hali po sa DOH accredited facilities. Yan. Ang sabi digdi, ang mga LGUs, so mga munisipyo, siyudades, dapat magdesignar ng specific drop-off points of buses. Sarusan ng mga lugar ang bababaan kan mga pasaheros sa mga munisipyos. Yan. Vehicles, cars, and other modes of land transportation coming from Metro Manila and monitor that the same is in compliance with the rules of entry of individual within the province pursuant to this order and shall be manned by the designated personnel of each LGUs. Okay. Ito po. Sa quarantine naman tabi, on isolations of individuals, section 4. Pursuant to DOH Department Circular 2022-2002. In relation to IATF Resolution Number 155, uni po ang mga minasunod sa mga isolation naman tabi. Quarantine period for close contacts and travelers. Yan. Save 7 days for fully vaccinated individuals. Pitong aldaw po. Fully vaccinated ka, malaw ka sa Albay, haling Manila, haling Sorsogon, haling Masbate. Pitong aldaw, fully vaccinated.
isolation yan tabi. Yan, quarantine. Okay? Kung partially vaccinated ka tabi, 14 días. Partially or unvaccinated individuals, 14 days ang sa indong isolation. Isolation for period, isolation period, duman sa mga may simptomas, regardless of vaccination status. Yan. Duman sa mga may simptomas, buda positive cases, regardless kung ano ang sa indong vaccination status, maybe partially or fully vaccinated. 10 days for asymptomatic, mild, moderate at the minimum or as determined by the attending physician. 10 days po, ha? Duman sa mga may simptomas, 10 days. So mild, moderate and minimum or depende sa diskresyon kan doktor na ma-check diyan sa paglaog nindo. 21 days naman para sa severe and critical. Yan, 21 days po ha, para sa severe and critical na mga individuals. Or sa diskresyon kan doktor naman tabi. So mga asymptomatic, ito po. Asymptomatic vaccinated individuals may undergo home quarantine provided that the same shall comply with the regulations iyan kan DOH. Yan, so mga asymptomatic na vaccinated individuals tabi, pwede sa harong, ano? Yan, susog iyan sa regulasyon dapat kan DOH. Yan. O, hurahalawig pa ini. So, iyo po yan tabi ha. Ingest and kwan sa mga matitinding sa nagkaperang mga provisyon sa mass gatherings, so mga pagtiripon-tipon sabi digdi ayan, so pagtiripon-tipon na naman kan mga tao, mga aktibidades or kung ano pa man, dapat susog sa regulasyon kan DOH IATF. Yan, okay, so yan po ha, epektibo na po iningon yan na maabot na petsa 12 sa Miyerkules ang pag implementar kaining Executive Order Number 1 Series of 2022 firmado Gobernador Al Francis Bitsara. Oras Pilipinas, alas 4:35. An oras hatod sa indukang Robos Dietary Supplement for Men. Robos, daimi na atras, daimi na habo sa kadalaban. Robos, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika asin sa mga supermarket nationwide. Robos, astig to, importanteng pagirundom. Ang Robust Bako Bulong. Asinday, pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan baka kay Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook. Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsasabi samang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc, made by ATC Healthcare. ATC Vita
VitaSync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC VitaSync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuan, makusog ang resistensya. Laban sa helang, ATC VitaSync. Naglalaman, kisodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC VitaSync na sa oral daw. ATC VitaSync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Porok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Porok 1, Panal Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matigas. Samaan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-Arginine, Songaria Cyanomorium, at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Kir Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importante pagirumdom. Ang Robust, mahubulong, asin na ipwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Kung Joey Tudikan Albay sa iyong inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibun para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad. MSEQ Roads, mga infrastruktura. Livelihood training, katabang pa ang TESDA. Ayuda, asistensya, yao ng tupad. May modernisasyon sa mga universidad. Sa BU, salamat libre tuition fee. Dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad. Sa tung na resibi ang mga tabang medikal. Sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa Lambang Banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibok at mabuot na kongresista. Kong Joey. Welcome to UST Legazpi College of Arts, Sciences and Education, home of the state-of-the-art communication laboratory in the region and the haven for aspiring lawyers, media practitioners, psychologists, philosophers and educators. We offer liberal arts programs in communications, philosophy and political science, science programs in chemistry and psychology, teacher education programs in early childhood education, elementary and secondary education with majors in math, English and science. Be a Legazpi
to mention, choose UST Legazpi, the pioneer Dominican University of Bicol. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. My winning combination of milk, champion energy nutrients, at choco multi sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ start your day, Milo. Mag Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap, subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alinat magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa Natural Medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Stream Fresh Water Refilling Station offers alkaline water, purified water, and mineral drinking water. Stream Fresh Pantau Libon, care of Brenda B. Baclau. Stream Fresh Sugoy Castilla, care of Jocelyn M. Mariate. Stream Fresh Malubago Ginubatan, care of Jonaline N. Saison, with cell phone number 0907-779-3241. Tubig na masiram? Sa Stream Fresh yan! In everything you do, make sure true adventures come our paths. Dreams and aspirations giving spark to all our passions. Stay true and you'll know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. Responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Bicol Target. Riyan po tabi ano, so mga malaog di sa albay, pag vaccinated, 7 days tabi an, sa indong home quarantine. Ha? So mga symptomatic, 21 days. So mga asymptomatic, 14 days. Atin yate, 10 days ata yun eh. Basta yan po, ana vital na portion duman sa orden ehekutibo na ipinaluwas ni Gobernador Al Francis Bicara. Kumpadreng Al, thanks for waiting. Good afternoon. Jun, hindi pumapasok. Go ahead. Yan. Okay, yes, pare, good afternoon. Expected na talaga ang mga pag-aktibo ngayon kan checkpoint. Bako sana dahil kaya na executive order kan gobernador yan sa mga borderline kan Albay, kundi magin sa iba pang lugar digdi sa probinsya kan Albay. Yan dahilan kan implementasyon naman ngayon kan election gun ban kung nasa'y nagpuna sagod sa June 8, 2022 ang election period kung nasa'y party kayan yung pag-igpit sa mga may sukbit na badil na suspendido na muna para mientras kunyan ang permit to carry duman sa mga civilian na iguanin badil aperakan mga law enforcers. Kaya ang pangapunan kan PNP sa sendang pinaluwas sa informasyon
nasisay man na mag-violar kanyan, isumpong tulo sa mga otoridad. Dahilan ta, yun yan ang order, parte kan Comelec Ganban mo yan. Tapi kapasunod, kaya expected. Nasa mga ano man oras, digdi sa satuyang palibot, yaon ang pag-igpit kan mga checkpoint, yaon dyan joint yan ang PNP, ang Comelec, ang Armed Forces of the Philippines. Dahil yan na parte kan 150 days sagot sa June 8 na election period, parte kan yun ang anining nagrani na sige ng rani kan election sa maabot na Mayo. In fact, sige-sige na yan kumpadre nga le, nagpuno niyan simultaneous nationwide. Yes, sabi pa din. Na hindi ka nakaging dose. Oh, kaya nga ni, digdi sa area ta na mumonitor ta, lalo man nabig kapakusog mo niyan pati ang intelligence work kan mga otoridad dahil nga ni sa pag-iingat na masingitan ni mga maraot na elemento parte kan pagmantener kan magayo na pasiorden entras na padagos ang pagrani kan eleksyon. Roger! Ya, mga follow pa digdi sa luwas, Al Armario, DCGB. Salamat kumpadreng Al. Latest ata ngayon is 33,000 and more 33,000 plus ang COVID na naman sa Pilipinas single day ano. Data names Flora is in the house and kapartner si Junapolis. Ans, good afternoon man. Thanks for waiting. Parin hapon, si Pio parin hapon sa mga parantabay, sa mga nagdagman niya itong bareta, tulos na naresponderan kan mga miyembros kan Bureau of Fire Protection o BF Piligaspi sa Supervision ni City Fire Marshal Senior Inspector Eric Caramoan. Ang sulok na nangyari sa loob kan dating Oriental Hotel sa Barangay Taysan, Legaspi City, ngunyang pasan ng pagkahapon. Sa inisyal na informasyon na nako akan DCGB News, nagpuon ang sulok sa storage room as in front desk na nasambitan ng hotel. Alagad sa ngunyan, pinag-aarap pa kan mga otoridad kung ano talaga ang eksaktong rason o pinuunan ka na sulok. Na ima nakabelo ang DCGB News na manglaog sa mismong area ka na nasulok dahil sa di kita natagutan na magpenetrar sa lugar. Pero sa informasyon kan mga BFP o members ng BFP Legaspi, mag-alas 4 na pagkahapon nagpuan ng sulo. Okay, nagkaraba na sa bitan ng person kan establishmento. Matang tulos man na nadeklarang fire out ini asil wala man na naitalang irido sa pinayarihan kan insidente. Sa ngunyan, padagos pang pinag-imbesigiran kan mga otoridad ang nangyaring sulo. Nangyari na maaraman ang kaos ka ini asil ng kandidat. Tandaan nyo sa darka ini sa nasambitan ng establishmento de negosyo. Dahil naman niya nag-opera tabi and sa no? Dahil naman ba, siyempre, after subigin namin bagay ng quarantine facility. Iyo, oho. Di dahil maning nairido, fire out man tulos. Fire out man tulos, siyempre, iyo. Narumdumang ko ka ito, nasulu yan, hindi ako sana kung nasa, na abutan man. So, sisa ito so Miss Universe, Kigaman? Oo, Lara. Lara. Narumdumang mo ito, ipinagrapel nga na yung paibaba eh. Sumagayon hotel pa ata ang kapalitan tabi. Mayon o magayon, hindi ko lang sigurado. Mayon hotel ang kayto ata o oriental lang yun yan kayto? Ayo, ayo. Yun na ano, dyan sa, yan hotel daan. Buday gwapang sarong lalaki artista pa. Iyo, nasulo man yan, ngunyan nasulo na naman. Oh, pero manangyanin mo yun si Pita, so dip lang dahil itong fire incident. Sige. So, yan tabi si Pio, na informasyon na naman sa luwas, Ange Galero, DCGP. Salamat, Ange. Mga follow-up report, kasulo dyan, bako man masyado, minor man lang, fire out man tulo, sarong porsyon kan, ining Oriental Hotel. Dahil na nag-conjo na matapos na ginibong facility, dahil na nag-operate, so Oriental Hotel. Kayang ano, gayon nun bagang lugaran, saro sa mga pinagapod na parang jewels o balbay. Jewel o balbay. Saro sa jewel o balbay. Saro sa jewel o balbay. Destinasyon ng mga turistas. Yan na hotel na yan. Oriental hotel. Sa Bulud. Nako. So, yan. Nasulusun nagkaperang porsyon tabi. Ingat-ingat po ha. Yan. And latest. Magkakaigon na ng border control na naman sa satuyang lugar dyan sa may tabon-tabon dyan sa Linderos Kansor Sugon Buda Daraga Albay takod Kamsor and Pulangi Albay tabi dyan naman and border control yan naman magpararulusot na naman diyon Pinoy pabaya o basta itong sa mga bakunado
vaccination card plus ID, then 7 days lang na kuan, home quarantine. 7 days. Yung mga vaccinated na daing simptomas, na daing namamatean. Pag symptomatic ka, 10 days yun eh. Pero itong so asymptomatic yata, sa, basta may periodo na iku-quarantine katabi. Maging ika-vaccinated or unvaccinated. Lalo na so unvaccinated yun na symptomatic. 21 days ito. Yan. So, unvaccinated o kaya partially vaccinated na symptomatic, 21 days. Yan. Tapos itong so vaccinated na daing simptomas, daing kamatian, 7 days lang. Yan, tabi. Iguanin mga patakaran po. So, magiging efektibo yan comes January 12 sa Miyerkules. Matanga nin Miyerkules kaya kung ano yan, between January 11 and January 12, pagpatakang alas 12 nin matanga, pang! Yun naan. Border control naman tabi ang probinsya ng Albay. Itong sa mga goods, services, gabus yan, no problem. Pareho ang kaito. Yun na naman yun, ma-monitor na naman kita ka na border control dyan sa Pulanggi, sa Sorsogon. Ako. So, tabi, amang Diyos, kahiraki man, ano? Pading Jomar, what's happening man dyan sa First District? Good afternoon, Pading Jomar. Salamat, Pading Pio. Good afternoon sa mga paranta. Bahali na dyan, ano, alam ko na may nagkukulit sa kaya sa kumparagad. May nagtitikwil. Iguan yung kikiblit. Nagre-report ako may nagkikiblit garing na nagagad. Gari nga yan, dakul-dakul ang kukuoton ka ini. Eh, kuali nang ulit yan, ano? Nagre-report ako. Sige. Roger, Roger. Medyo na-delay ngun yan ang pagpaluwas kayo ng schedule. Kan pagbabakuna di sa syudad kan tabako pa rin tiyo. Ini huli sa susarong team kan para bakuna, naka-quarantina. Na-quarantina sa mga para bakuna. Roger on that. Ini ang tinumpirmar sa DCGB News na Mayor Cristian Agman Luitro sa pag-usabi na daitulos hindi nakapaluwas kasuwagong o kasuod na pa dapat na ipaluwas itong schedule kan mga vaccination sites. Kahirap. Na nagigibo ko na simda nin remedyo kung paano mahipnoan dahil susarong team iyoan naka-quarantina dahil may na-expose sa nag-COVID positive. So alagad mga bakunador. Roger on that. Oho. Alagad sa ibang KDPO nakabilog mang giraray ng limang team ang lokal na gobyerno kan pabako para mag-iyo ang nagbarakuna ng unyanal daw. Ang mga team na nabilog sa Pinagbubong Elementary School, sa Basadan Multipurpose Center, Magapo Elementary School, Bunot Barangay Hall, asin din sa Bicol University Tabaco College Gym. Ang sulamenteng nag-ako ng booster shot ng unyanal daw, yun yung vaccination na team digdi sa Bicol University Tabaco Campus Gym. Kung sa in phone alauna sundo ng ngunyan ng hapon pwede na si o nag-cater na si dad umat sa mga gustong magpa-booster shot. Gabi ka ng alkalde na magpapadagos ang pagpapakuna hanggang may available na bakuna as in gusto kang tao na magpabarakuna. Yan. Yan ang report. Jomar BNTCG. Salamat kumpadreng Jomar. Yan po yan sa tabako ha. Susarong team kan mga bakunador naka-quarantina taigwang na-expose sa nag-positive sa COVID. Ay, Diyos ko tabi ha. Padagos kitang mga G manarig. It's on the rise. Ah, sabagay expected po ini ano na nangyayari. Ta yun na nga yan because of the season itong so pagbuelo yan po ha, siguro makukumbinsir na ang tao dyan na iyan na pagparatiripon saro sa mayor na kausa kan paglakop kan COVID o ano patabian sa inyong pagparahalato na explanation ka yan so mga nag-question so mga dahil nagtutubod sa COVID dahil nagtutubod sa bakuna. Ano pa baga yan ng kaipuhan nindong explanation tanganing makumbinsir ka mo? Yan na baga oh. It's on the rise. Nako, amang Diyos kahiraki tabi. Sa pangaran kang bilog na fuwersa. Pading Jim, pading Al, pading Jomar, and then si Ans,
si Luwens on vacation patabi. Pagkatapos si Henry De Boy Mata sa Manibela. Technical control, Tata Nems Flora now in the house. Siyempre with the yun, the celebrant Napolis. News Direct Edwin, News Manager Mar, Angel Mustasa, Arvin and Richard. Ako po si Pio Fernandez, salamat asin amang Dios an magsalbar imagbantay. Masunod bang tulos, News Direct Edwin Peralta, buda si Franz May Boras. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB at sa inyong kadamay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort.